Hơmet ñu čư̆ kơ yâo anai. Anăn čư̆ anai. Yua čư̆ Đồng Minh anai. Čư̆ Đồng Minh hă? Čư̆ Đồng Minh, anai Mi dŏ anai, anai čư̆ Đồng Minh. Čư̆ Đồng Minh anai. Đồng Minh. Thâo yơh, čư̆ Đồng Minh. Hă? Kơ čan đơi. Čang rong, ơi, rong. Ƀơi yơh, tah đen đê. Mang lu iâu lah. Anai nă tring ih lăng, lŏn čar ană ƀôn sang tơpơngư đai anai, abih kơ Yuan sua lĕ anai. Tŭ lĕ pă lah. Hiăp ča kơ phat tơbiă hŏ, kơ anai črang dua ih kơ. Ƀu đaŏ ih boh mơai, ƀu ngiam mơai. Anai čong jơ̆ wai. Prong yơh lŏn čư̆ čan anai, ƀôn sang anai. Dar. Pơmôt lĕ prong ta lĕ, ngă hma abih yơh, ngă pla pô kơñul abih yơh, pơđaŏ abih yơh. Pơđaŏ sô, pơkai dê sô Yuan tŭ dê lŏ, dê lŏ, dê lŏ. Ƀai tơ, kơ sô sih anŭn dê. Kơ sô soh dê, đang pơkai dê sô soh, pơkai đang dê sô soh. Čĭ kơ anai pơtao ƀiă dê čĭ kơ anai. Ƀu hmâo pơtao lu. Pơtao mơ̆n pơtao. Pơtao rơkeh đôč čĭ, pơtao ƀiă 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 đôč čĭ. Koh ket ñu truh găt soh, truh ƀu, sang ƀôn anŭn, khua kơ sang ƀôn anŭn, kơ plei pĭ anŭn, kơ thŭk ƀơi kơ Campuchia ƀơi anŭn, plei găt soh. Mơ̆ng anai ih dŏ anŭn truh Ia Li, plei Tuč anŭn tŭm pluh kơi, tŭm pluh kơi ah. Dêh glan tui sang ƀôn kơ črang Ia Krong anŭn čĭ lah anŭn, glan Ia Krong čơr anŭn. Ia Krong đăp Thủy điện Ia Li, Thủy điện Ia sang ƀôn anŭn. Lăt ñu mă tua. Tua Ia Krong ñu mă kơ thơi. Mă thui ñu klŏk tua tua thơi mă teh kơ thơi anŭn. Sa thơi dêh, sa thơi găn tôm yơh. Klah teh Ia Krong. Kơnh yơh ñu. Lăp. Ñu pă thŭn phang prong anai, pă ih ngui mơ̆ hă? Tơpih hă? Ngui mơ̆n, ngui sang pô, sang pô đôč ñu brơi ƀơ̆ng blô, ñu tui wai. Noel ƀu brơi lu, anai thŭn phang, anai thŭn prong ƀu brơi lĕ ngày mùng 1 tháng 1 anai. Brơi, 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 ñu năm anai, hrơi mùng 1 ñu nao anai, ñu nao hrơi. Aha. Anai tuang sang anai, biên phòng. Aha. Yă, Việt Minh. Bơ anŭn, anŭn, pă tring ih dŏ ră anai giăm guai hă? Giăm guai, mơ̆ anŭn, anŭn. Anŭn čĭ kơ ta čoh lah čoh xe, ƀat anŭn, mơ̆n čĭ lah. Xe truh Ia Krong kơ. Pô Ia Krong, pô anŭn, sang ƀôn anŭn, mơ̆n anŭn. Khua pô anŭn plei pĭ, pô čĭ kơ. Pô Kiên anai ƀu, pô Kiên anai, pô kah Kiên Kuat Yor anai ƀu. Ƀu, ƀu yơh. Tah anai ƀu brơi, ƀu đah đơi lah. Kơ ñu gah Čư̆ Sê anŭn. Gah Čư̆ Sê anŭn dih hă? Kâo či prŏng gah Čư̆ Sê gah Kai Grông anŭn. Gah Bakan anŭn. Bakan thâo, Bakan mơ̆. Gah khu Bakan anai čư̆ anai. Čư̆ Thái ƀai ñu dih, ƀuh mơ̆n anai hă? Čư̆ Grông, čư̆ Thái hă? Kơsu soh anai, mơ̆ng anai anŭn kơkuh, kơsu soh, kơkuh, păt yơh anŭn kơsu soh yơh. Ƀuh. Kơsu Yuan soh yơh. Pơtâo ih dŏ dar, pơtâo pơtâo anai. Yơh, pơdjai čih. Kơ ƀung ta hĕm, hĕm krah ta ñu krah kơkuh kơsu anŭn kơ pla plŏng dơ̆ng anŭn. Ñu pha pla plŏng dơ̆ng, anai Jrai pĕ anŭn kơkuh čŭ dai ih pha ôh. Ƀuh. Ñu thuê Yuan ñu Bình Định anai. Kơ ha Yuan ñu thuê pla ƀuôn, thuê làng anai. Pla pơkrŏk anai, đu phŏng anai, ñu pla kơ pơkai anai, yơ anai, ñu pla anai. Anŭn ñu pla. Anai mơ̆n ñu krĕ jung ñu pha ană Jrai ta ha luông dua luông, anŭn ta čŭ dai, ta ak, anai ƀu pha rah. Pơ Yuan mơ̆ng ih, Yuan kinh tế mới, Yuan hiư̆m pă, Yuan, sui Yuan năm tư. Yuan, ñu thuê mơ̆ng Yuan gah Bình Định hmâo mơ̆n ñu rai kŭn rai, mơ̆ng anŭn anŭn rai pla pơkai anai. Bình Định dih. Mơ̆ng Khăn An dih, Yuan pla pơkai, rai pla pơkai, pla pơkrŏk, ñu thuê lĕ mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng tui. Anai dơ̆ng kơsu ñu kă phă ñu thuê kơ anŭn gah tơdŏ Yuan ñu mơ̆n rih. Anŭn, tư nhân, lĕ, tư nhân anai, ñu blơi lĕ. Ñu hmâo anŭn công an wai tơ̆ng, ñu thuê công an wai tơ̆ng ngă. Anŭn ih mă tŏ mơdih ñu kuai, mơdih ñu pơjah, jăk ană ñu mơdih anŭn. Anŭn kơ sung ti anai anŭn, kơ ti anŭn pơjah lĕ, pơgrŏ lĕ kơ ñu yơh, ñu anŭn brơi arăng rih yơh. Plơi anŭn wai anŭn, plơi anŭn dôč ñu ƀu pha ñu lĕ, kơsu tư nhân, kơsu ti, ƀu ñu pơgrŏ ƀu ñu anŭn kơsu tư nhân ñu lĕ. Sat tŭt ƀing Yuan anai ngă kơ ta. Pơ ih nao, pơ ih nao hmua, ataih mơ̆ng hmua ih mơ̆ng plơi ih dŭm pluh kơi yơh? Hmua anai anŭn, glĕ anŭn mơ̆ng kơi anŭn 20 kơi. Mơ̆ng hmua ih truh pơ plơi anŭn 20 kơi ih? Plơi Thơbôh mơ̆ng tơ̆n, plơi anŭn, mlŏng ƀak tơ̆n, plơi anŭn. Plơi ih anŭn? Plơi anŭn. Pơ ih anai đih hlâo ih glĕ anai? Glĕ mơ̆n. Glĕ mơ̆n hă? Anŭn hmua pơyŏ anŭn, pơyŏ mơteh, mơteh anŭn, glĕ anŭn gah phung anŭn, gah phui klŏng klŏng anŭn mơteh anŭn. Ñu anŭn jĕ săn ƀôn ñu anŭn. Gah phung, mơ̆ng ñu anŭn đĕ lĕ hŏ khâo, lĕ thač anŭn glăn djŏ anŭn kơ, anai glăn kơ tŏk đĕ glăn đĕ anŭn rai luč ñu rai kơ. Kơ anŭn phung anŭn. Pơ či ih nao ih dŏ anai ƀu hmâo kyâo pơtâo tah jing, ƀu hmâo dlê tah ih, anŏ ih ngă hmua, anai ngă hmua abih ƀu hmâo dlê tah yơh. Ih hmâo rah kyâo kơ hơget, ih hmâo rah kyâo anai, anai kyâo anŭn krŏn anŭn, anŭn blơi kơ mơ̆n anai. Kyâo anŭn anai, blơi kơ mơ̆n anai. Anai yua ƀing thê thâo rai hŏng, glăn hŏng. Kha lĕ dih ñu blơi kơ mơ̆n anai. Yua dôč, yua dôč ñu anŭn, Yuan blơi ñu ngă, ñu čô tŏng, điệp anŭn kăn mơ̆ng đa anŭn anai. Pha, čô mơ̆ng sĕp rŏng ñu pha. Blơi djăp djăl kha hĭ blơi mơ̆ kơ djăl abih anŭn kơ, dŏ dê angin hơjan kơ ƀuh thâo ƀơ̆ng lŏn kơ hlĭ abih lŏm abih yơh. Ƀing hmua pơdê anai yơh. Pŏk ñu blơi kơ, pŏk ñu kơ. Pŏk ñu blơi mơ̆n, kyâo phŏ ñu blơi mơ̆n, kyâo phŏ anŭn, hmua anŭn ta dôč ñu ta lĕ ta čô mơ̆ng sĕmă ta anŭn kŏn kơ ñu blơi mơ̆n. Djai ƀing Yuan đĕ. 600, 700, 800 tui lĕ kyâo. 800 đồng anŭn. Boh xe đỗ anŭn 2 triệu, boh xe đỗ anŭn. Anai 3 triệu, anai 2 triệu, 2 triệu rưỡi hmâo mơ̆n. Dŏ ñu hmâo blơi ruah kyâo kơ kyâo ƀuh kyâo blơi yơh anŭn. Hmâo ruah kyâo yôm ñu blơi hmâo. Kyâo ñu blơi mơ̆n, blơi soh, blơi soh, blơi tăt kyâo. Kha ñu blơi mơ̆n. Anai kơ phung anŭn, anai kơ kuai, kơ kai anŭn sang ta. Hĕm hĕm anŭn sang Hoàng Anh Gia Lai soh anŭn ñu sa čol, ñu blơi kơ. Blơi klĕ mlŭm krương anai. Mơ̆ng čư̆ ih dŏ tơkai ih juă hơnai anŭn hmua ih ƀôdah anŭn hmua Yuan anŭn? Anai hmua pô kâo, hmua pô kâo anai. Hă, pô kơdih anŭn, pô kơdih kơ, črang kơ kơdih anŭn, hmua ih hmua arăng dih. Hmua Jrai ră, hmua gơ̆p ta. Gơ̆p ta mơ̆n, mơ̆ng čư̆ đĭ čŏng čư̆ anai Jrai đai. Mơ̆ng Jrai ră. Pơ lŏn đaŏ dih Yuan anŭn. Pô anŏ sang kĕč ngoai anŭn. Sang ngoai anŭn. Sang Yuan, sang Jrai ta rih kơsu anŭn, Wang Anh lĕ. Hăm ƀơi. Ngot yơh ană ƀôn sang dih. Lŏn đaŏ pih kơ Yuan mă ai ta đĭ čŏng čư̆ tơdơi Yuan đĭ čŏng čư̆ ƀuh lĕ ta anai yơh. Pap drap yơh mĕt yơh. Jrai ƀai dŏ ƀai, dŏ ƀai Jrai tơmơ̆n blŭm lĕ mŭt đaŏ ƀơi. Ƀơi ñu dŏ lĕ khŏm mơ̆ anai mih mơ̆n lĕ čang đaŏ ra. Anŭn hă? Mơ̆ lu. Anai Jrai ta, lu ñu lĕ dŏ anŭn dŏ anai mih anŭn ƀă ra anŭn. Dŏ đah mơi ñu khăp ñu dŏ blŭm blŭm. Anŭn ĕ. Jrai ră anai ñu thâo plư hloh kơ Yuan dŏ ĕ. Mang iâu lĕ lah ta ƀuh ta. Anŭn yơh dai, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, mơnuih ƀôn sang črang hyu tơlơi tlô kơ ană čư̆ čan ƀôn sang ta, lŏn ala abih kơ Yuan mă. Laih ta ană čư̆ čan ƀôn sang ta phŭn pô lŏn laih hiư̆m pă, đĭ kơ čŏng čư̆, anai kuah pô pơtâo anai yơh, anai ngă pơtâo kơ čŏng čư̆ yơh. Anai abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp yơh, abih laih.